yog nyob los ne siav mus tim tus phooj ywg sab, mus tim phooj ywg zoo kom nws coj kuv mus tham hluas nkauj ib pliag sab. Nws puas nyob tsev ne? Nyob tsev xwb los npawg? Nyob tsev xwb npawg, koj tuaj los? Los nyob cuag zog koj xwb tiag. Ntawd los, tuaj mas tuaj yuav zog kuv thiaj li tsis laj nyob. Hnub no ua dab tsi xwb? Kuv nyob xwb, tsis ua dab tsi ua li. Hnub no kuv tias tuaj yog koj tsis ua dab tsi no ces seb koj paub hluas nkauj koj coj kuv tham hluas nkauj no. Laib kuv mas paub tus hluas nkauj nyob pem pem seb koj puas nyiam thiab tiag. Seb puas zoo nkauj mas thiab zoo li cas xwb mas, yog koj paub coj kuv mus. Raws li kuv pom mas kuj zoo nkauj kawg thiab tab sis ntshe koj tsis nyiam xwb los. Coj mus tso mas, coj mus nyiam tsis nyiam thiaj paub mas. Yog tsis ua dab tsi koj rau wb pais yom. Laib kawg mas. Tag kis ces koj mus seb koj puas nyiam. Ub npawg, tus hluas nkauj kuv kom koj tuaj saib tus ntawd tiag. Puas yog mas? Yog tiag, kuv mam coj koj mus seb koj puas nyiam na. Tias yog ces kuj coj kuv mus xauj xwb. Koj puas nyiam sim pais xauj. Neb tuaj los? Tuaj kawg mas. Koj nyob xwb los? Nyob xwb. Es paj Yig no koj nyob xwb los? Nyob xwb mas. Koj niam lawv tsis tas na? Lawv mus tom teb tag. Li ntawd los? Es kuv coj kuv tus phooj ywg tuaj nrog koj nyob es seb koj puas kam nrog nws hais lus na? Hais lus tau mas. Li ntawd los? Paj, seb koj puas nyiam tus hluas nkauj no, nyiam ces tham na. Nyiam tab sis mas xyov lawv puas kam nyiam peb. Kuj tham seb nws puas nyiam koj. Koj lub hu li Paj Yig no los? Thov txim ntau, puas tau muaj hluas nraug ne? Tsis tau muaj. Puas yog mas ntxim ntxim hlub li nej ntshe twb muaj tus zoo zoo lawm pob. Tsis tau muaj li os. Yog tias tsis tau muaj no puas kam cia peb yog nej ib tug nyob rau hauv nej lub siab thiab na? Tau mas, tsam nej tsis nyiam peb xwb. Nyiam os, yeej nyiam nej kawg li thiaj li kom phooj ywg coj tuaj ne. Paj Yig, yog tias koj tsis tau muaj hluas nraug tiag no kuj tham kuv tus phooj ywg ko xwb mas. Tham lawm mas, tab sis tsam nws tsis nyiam kuv xwb os. Kuv ntsia mas nws kuj nyiam koj kawg thiab. Twb yog nws tsis muaj hluas nkauj es kuv thiaj coj nws tuaj tham koj no, tab sis ntshe tsam koj tsis nyiam nws xwb los. Nyiam mas. Yog nyiam ces neb kuj sib tham seb puas sib nkag siab mas yom. Paj Yig, wb twb tuaj nrog koj nyob ib pliag no lawm thiab ces tej zaum wb yuav rov qab. Twb nyuam qhuav tuaj xwb, nyob pliag mus mas. Tsis ua cas, nram tsev tsis muaj hauj lwm thiab, tej zaum wb yuav rov qab. Ntawd npawg, wb rov qab mus yom. Lawv kawg mas. Ces wb rov qab mus. Mus neb tuaj na. Ntawd mas. Ub npawg, tos tso. Puas tas koj coj kuv tham hluas nkauj ntawd, kuv tsis nyiam li a. Ub, kuv ntsia twb zoo nkauj kawg ne, koj tsis nyiam? Kuv tsis nyiam li a. Koj puas muaj lwm tus kom nws haib tshaj ntawd mas? Ub, kuv ntsia mas lwm tus haib kawg kuv coj tuaj tiag, yog koj tsis nyiam no los kuv tshuav ib tug thiab, kuv coj koj mus tham. Ntawd mas ntxim yuav haib tshaj tus no thiab, tab sis mas ntshe tsam koj tsis nyiam xwb los. Li ntawd tsis ua cas, hnub no tuaj tsis tau lawm, wb twb tuaj lawm ces thov hauj lwm nram tsev ces ua zug coj kuv saib tus ntawd thiab. Ib chim seb puas nyiam, mus yog nyiam no wb tham tus ntawd. Kuv kuj pom peb tug thiab, tsis nyiam no los tham lwm tus. Ces wb pais yom. lub tsev no thiab pab los. Tom roob twb qhib kuv nyob tsev ne yog. Xauj seb puas nyob, sim mus xauj seb puas nyob tsev. Neb tuaj los? Tuaj kawg. Los tsev os. Puas cas? Tsis cas, los tsev os. Zov. Ua tsaug ne. Dab tsi, hnub no koj nyob xwb los? Kuv nyob tsev xwb. Puas khoom nrog kuv tus peb hais lus ib pliag na? Tham seb koj puas nyiam tus hluas nkauj no. Nyiam os, tiam sis xyov tus hluas nkauj no puas kam nyiam kuv a. Nyiam kawg, ntshai koj tsis kam xwb. Los, es hnub no koj niam thiab koj txiv lawv mus dab tsi tas na? Es lawv mus tas laj tas os. Zoo zoo nkauj li nej puas tau muaj tus hlub na? Twb tsis muaj. Los, puas kam yog muaj txoj hmoo no cia peb yog nej tus hlub? Kam kawg, ntshai nej tsis nyiam peb xwb. Nyiam mas, tsis nyiam ces yeej tuaj tsis txog ntawm no li los. Txawm yog muaj muaj siab thiab nyiam nyiam nej thiaj li kom tus phooj ywg coj kuv tuaj. Ib tsam neb lam tuaj xwb ne. Dab tsi, yog tias koj tsis muaj hluas nkauj tiag no kuj tham tus phooj ywg no xwb mas. Kuv tus phooj ywg no los twb tsis muaj hluas nkauj li, nws kom kuv nrhiav hluas nkauj rau koj, rau nws na, es muab tuaj nrhiav koj rau nws na. Kuv tsis muaj tab sis ntshai tsam nws muaj xwb. Yog mas ib yam li kuv tus phooj ywg hais mas kuv tsis muaj hluas nkauj thiab kuv tsis tau muaj tug los thiaj li tseem tuaj nrhiav txog ntawm nej no, yog muaj tus lawm ces tuaj tsis txog ntawm no lawm. Puas yog a? Yog mas koj tsis ntseeg koj kuj nug kuv tus phooj ywg xwb, rau qhov tias hnub no nws twb tsis khoom ne ces kuv kuj kom nws nrog kuv tuaj coj kuv tuaj saib koj. Ntseeg kawg, koj hais li ces ntseeg, tsis tas nug nws li. Hluas nkauj, zoo li hnub no kuv nrog koj tham tham peb lo lus no tas zoo li kuv tsis ua xis neej kuv rov qab mus tsev. Ua ntawd mas cas hnub no wb tuaj tham tham hluas nkauj no zoo li wb los txog ntawm no nrog tus hluas nkauj tham tag zoo kuv cia li tsis xis neej lawm ces wb tau mus tsev mas. Li ntawd los? Koj tias koj tham hluas nkauj no kuv tuaj txog pliag tham pliag mus. Zoo li tsis xis neej thiab xwb ces wb rov qab mus tsev. Yog koj tsis xis neej los pais los pais, zoo no tuaj. Wb rov qab mus yom. Ces wb rov qab hluas nkauj. Lawv wb rov qab lawm. Cas puas tas koj sim tias koj mob ne, koj mob cas tsis tham hluas nkauj tiag peb mam los. Ub npawg, kuv twb tsis nyiam tus hluas nkauj ntawd, txaus ntshai dhau. Ua yus, kuv xav tias ntshe koj mob tiag no kom wb los ne, kuv ntshe twb zoo nkauj kawg li na. Kuv tsis nyiam na, nws tsis yog kuv hom na. Es koj nyiam hom twg thiab lauj? Kuv nyiam cov kom haib tshaj ntawd thiab ho. Haib tshaj ntawd thiab es haib li cas no, thiab kuv mam nrhiav tus kom haib tus ko. Koj yeej meem nrhiav tus kom haib tshaj plaws xwb na, kuv nyiam cov haib tshaj plaws thib ib kiag, koj nrhiav kom tus haib tshaj plaws kuv xwb mas. Tus haib tshaj plaws kom ntiaj teb no tsis muaj ib tug haib npaum kuv tus hluas nkauj ntawd xwb ces koj nrhiav kom tus haib tshaj plaws kuv xwb mas. Kuv ces phooj ywg kuv hais li no xwb koj yeej paub zoo os. Yog cov haib ko mas kuv kuj paub ib tug thiab ces kuv mam coj koj mus, cia kuv mam teem nws tuaj koj mus saib puas zoo. Yog haib npaum li koj hais lawm ces koj tsis tas yuav coj kuv mus li. Koj teem nws es tag kis nws tuaj ntsib kuv tim roob. Li ntawd los? Tag kis nws tuaj ntsib kuv tim roob, kuv nyob tid tos. Laiv kawg mas ntawd pab. Ntawd wb mus tsev, tag kis koj teem kom tau rau kuv na. Kuv mam hu nws koj tuaj, kuv laiv npawb kawg. Los tsev peb pab. Npawg, wb tuaj mus ua si hnub no thiab ces nram tsev los muaj lwm ntau thiab tias kuv rov qab nrhiav ib hnub no tsis muaj ib tug hluas nkauj nyiam ces rov qab rau muaj li cas no los. Koj twb paub ib tug haib haib lawm ces tag kis koj teem kom tau tuaj rau kuv tim roob xwb mas. Muaj dab tsi los tag kis kuv nyob tim roob tos koj ne, phooj ywg ces kuv ntseeg koj siab lawm. Ntawd mas tsis maj ces nyob pliag mam mus no. Maj lawm thiab ces rov qab rau, es nco ntsoov tias tag kis hu kom laiv hluas nkauj tuaj rau kuv mas. Maj thiab kuv pais na. Pais koj. Tsov tom ntawd twb coj mus tham tus zoo nkauj tshaj plaws tsis nyiam ne. Tag kis zog kuv mam coj tus uas haib tshaj plaws kom nws plig poob kiag. Kav liam. Taj laj tso, cas hnub ntuj no mas pom tsis tau yus tus me maum nus zoo nkauj no yuav mus qhov twg mas ntuj mas niam los nag los nag xwb cas ntxim ntxub luaj li. Yog, ub, hauv tsev no nkaus los loj tawm no los tsis loj thiab os. Ub, koj tuaj sav. Kuv yuav mus pem taj laj na, kuv niag hluas nraug xa ib qho nyiaj kuv na kuv yuav mus nqa. Ntawd los? Kuv xav tias tag kis koj puas khoom a? Tag kis? Khoom kawg kuv yeej nyob xwb os. Kuv muaj ib tug phooj ywg xav tau hluas nkauj na, es kuv ncauj nrhiav tag hluas nkauj los nws tsis nyiam ne, nws tias nws xav tau cov haib tshaj plaws ces kuv xav tias koj yog tus hluas nkauj uas haib thiab zoo nkauj tshaj plaws na. Yog mas, kuv yog tus zoo nkauj tshaj plaws nyob peb lub zos no thiab yog tus haib tshaj li os. Yog li ko es kuv thiaj xav tias cia tag kis kuv nrhiav koj rau nws no, kuv thiaj li puas nyiam no. Ua li ntawd mas, ces kuv yuav mus nqa nyiaj thiab ces kuv mus lawm os. Li ntawd mas es kuv teem tus phooj ywg tuaj tag kis nyob mus sib ntsib puag tim roob no es tag kis koj tuaj tim roob ua si ces kuv mam hu nws tuaj tim es seb neb sib tham neb puas sib nyiam na. Li ntawd mas tag kis muaj cas mam sib hu. Tus nkauj kuv hais tuaj teem ntsib tus nrad thiab. Tus ntawd ntag. Ub, haib mus ntawd thiab, tus ntawd ces tus thib ib hauv peb lub zos no. Muab ntsia ntxim yuav haib os. Ub, koj paub tias kuv xaiv tag nrho tus hluas nkauj na, tus no ces yog tus thib ib tshaj plaws hauv peb lub zos no, tus thib ib hla hlo li na. Tos li koj hais tias yog tus uas haib tshaj plaws hauv nej zos no los kho siab npaum ntawd ne yom. Tus haib tshaj plaws. Ub npawg, tus no ces txawm tias hais tsis hais los kuv yeej nyiam li os. Ces kuv yeej yuav tham na, tus no kuv nyiam lawm os. Ntawd yog koj rov qab ne, koj rov qab rau ib pliag kuv tham nws los ib pliag kuv mam lawv koj qab los. Ci iab los ntshe hnub no lub ntuj paub tias yus yuav muaj kev kaj siab os. Yog npau suav los tiag, cas es hnub no kuv tus phooj ywg los teem tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab ntxim hlub tag npaum li no rau kuv na, yog npau suav los tiag. Sim neej no kuv nrhiav qab teb mus txog rau qaum teb twb tsis muaj ib tug raug kuv lub siab. Ua cas hnub no kuv ntsib tus hluas nkauj no yuav ua tau rau kuv lub siab zoo thiab ua rau kuv muaj siab ua luaj li na. Puas muaj txoj hmoo kuv yuav tau los yog nws puas hlub na. Yog kawg mas tus nus, kuv los yeej tos rawv tej tug neeg zoo nraug li koj no los ntev ntev li no lawm thiab, hnub no ntshe yog wb hmoov thiaj sib ntsib yom. Tus hlub, ntsia ntxim li koj lub ntsej muag thiab koj tus kheej yuav zoo nkauj thiab ntxim hlub li, cia kuv pom koj ib muag puas tau na? Tau kawg mas. Tus nus, ntseeb plev koj los tos kuv thiab tsam plev kuv thiab os. Tus nus, tos ntseeb plev koj los, tos ntseeb plev koj los. Tos tus nus, tos ntseeb plev koj los. Tos ntseeb plev kuv thiab. Ua cas? Tos kuv. Mob dhau os. Tsov tom no, heev tias mas tsis mas txaus nkaus sav. Ub, niag no, niag loj tag npaum, siv zog tag npaum, mob ua luaj li. Ub, cas ntuj dub nciab lawm xwb os. Twb xav tias mus hauv ntshe yus yuav tsis nco qab ntshaw ib tug txiv neej li, tiam sis siv zog tiag tiag mob tshaj plaws. Ntshe zaum no ntshe yus tsis zoo nkauj. Saib ib ho puas zoo. Ua cas qhov no yuav ntsuab tag li no li os? Ntshe raug txiv neej thawj thawj zaug yeej ntsuab li no. Cov sab plhu dub tag li os. Kuv yuav kaus hniav no zij tag li os. Cas niag tsov tom ntawd nws twb rog tag npaum, yog yus kas nplais lawv kas nplais yus, mus hauv tsev mus muab tshuaj pleev tso. Ua plhu caws tsis tau zij tsis tau yuav cas noj tau mov, khau los tsis rau li thiab mob dhau. Nyob tsev xwb los npawg, puas caiv na? Tuaj npawg, los tsev, tsis caiv, los tsev na. Muab tog koj zog. Npawg, nag hmo koj coj hluas nkauj teem tuaj rau kuv mus tim roob yawg. Koj tus hluas nkauj haib tiag tiag ua rau kuv poob plig tas li yawg. Yog mas, es koj twb xav tus haib tshaj plaws ne, kuv twb nrhiav koj tus haib tshaj plaws yam koj hais ne. Tus kuv hais kom koj nrhiav rau kuv mas nws tsis yog hom ntawd os. Koj nrhiav tus ntawd tuaj rau kuv xa, xa kuv poob plig tas li na. Kuv xav tias koj ntawd ces koj xav tau cov uas haib tshaj plaws, kuv xav tus ntawd tus uas lawv tias pej pab laj tshaj plaws lub zos thiab tus thib ib kiag no, koj tias koj xav tau tus uas haib tshaj plaws, ces koj tias kuv nkag siab ne, kuv kuj xav tias tus ntawd tus haib tshaj lawm no. Koj nrhiav tau tus yuam kev lawm, kav liam mas tsis ua cas, yog hais tias cov hauv nej zos tsis muaj cov zoo nkauj tshaj lawm ces kav liam mas. Cia rov qab mus xauj ob tug hnub i koj coj kuv mus ntawd, wb mus tus thawj zaug uas thaum koj coj kuv mus tham ntawd xwb, lam mus tham tus ntawd rau kuv los tau. Li ntawd los? Ua li mas. Laib kawg mas, seb koj nyiam tus twg ces rov qab mus tham xwb thiab. Li nrhiav dhia xa poob plig tas li ces kawg kav liam. Li ntawd los? Koj pheej tias koj xav tau tus uas haib no ces kuv xav tias tus ntawd ces ntshe tus uas haib tshaj plaws li ntag. Koj muab nrhiav tau tus haib dhau lawm, kav liam mas tsis ua cas, koj coj kuv wb rov qab mus xauj tus me nyuam hluas nkauj hnub i wb mus ua si thaum thawj xub thaum koj coj kuv mus ntawd xwb mas, coj mus kuv mus tham tus ntawd xwb. Cov haib tshaj plaws tsam ib ntsis ces rov qab zoo li qub ces kuv yuav rov qab poob plig tas thiab, tsis muaj tus nrog kuv mus hu plig thiab ces wb mus tham tus zoo li ntawd xwb mas. Es hnub no koj puas khoom mas? Laib kawg mas kuv khoom, kuv nyob thiab xwb. Ces pais tsev no los? Yog tias tuaj txog no ces xav tias yog koj nyob xwb tsis ua dab tsi ces nrog kuv mus tsev no thiab. Tau kawg mas ces pais. Ntawd wb pais. Pais, pais pliag mam los. Neb tuaj los? Tuaj kawg. Los ntawm no kuv nyob twg neb los? Nyob no. Twb yog tuaj pom koj zos tas los ntawd muaj muaj siab thiab nyiam nyiam koj es rov qab tuaj saib koj thiab tuaj nrog koj hais lus xwb. Puas yog mas cas neb mus ntev luaj? Rau qhov tias muaj hauj lwm ntau ntau ne ces thiaj zoo li mus ntev ntev, kuv los kuj xav tuaj saib koj kawg li thiab kuj xav tuaj kawg li los nws muaj muaj hauj lwm ne. Paj Yim, hnub no koj puas muaj hauj lwm dab tsi mus ua ne? Tsis muaj thiab. Tuaj pom koj tas nyiam nyiam koj thiab xav tuaj yaum seb koj puas kam no nrog kuv mus ua si hnub no. Yog li ntawd ces npaj wb mus tam sim no yom. Npawg, yog tias koj txawj tau hluas nkauj nrog koj mus ua si no ces kuv rov qab mus tsev lawm. Puas yog mas, txawm li cas los peb kuj sawv daws mus ua si ua ke. Kav liam mas, kuv twb tsis muaj khub ces nej mus xwb. Kuv lam ua koj khub tuaj saib koj tus hluas nkauj xwb, yog koj hais nws mus ua si no ces nej mus ua si, ces kuv rov qab mus tsev. Yog li ntawd ces yog koj ua ntej ib pliag kuv mam li rov qab los. Li ntawd ces kuv mus ua ntej na. Koj ua ntej ib pliag kuv mam li rov qab los. Li ntawd mus ua si los tsev koj kuv thiab. Ces mus ua si.